Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya sudah melakukan verifikasi data pada pasien Ibu S. Pada pasien Ibu S akan dilakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan batuk efektif. Di sini saya juga sudah mencuci tangan dan sudah mempersiapkan alat di dekat pasien. Selamat pagi Ibu. Benar dengan Ibu S? Boleh saya lihat identitasnya, belakangnya? Oh ya benar ya Bu. Perkenalkan Ibu, saya perawat Erika Anggreni, biasa dipanggil Erika. Saya mahasiswa dari Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Purwokerto. Saya dinas dari pukul 7 sampai jam 2 siang. Sesuai program hari ini, saya akan melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Ibu. Tujuannya untuk batuk efektif agar pernafasan Ibu bisa bernafas secara normal. Prosedurnya, yang pertama saya akan memposisikan Ibu terlebih dahulu ya Bu, yaitu posisi duduk. Kemudian saya akan memeriksa Ibu dengan auskultasi menggunakan stetoskop, kemudian clipping yaitu dengan menepuk-nepuk punggung dan dada Ibu, serta vibrasi yaitu menggetar-getarkan punggung dan badan Ibu atau dada Ibu ya Bu. Waktunya itu sekitar 15 sampai 20 menit ya Bu. Bagaimana kondisi Ibu hari ini? Oh ya, sesak ya Bu. Apa Ibu bersedia untuk melakukan tindakan ini? Ya. Apa ada yang perlu ditanyakan? Ya. Baik, kita langsung saja ya Bu. Untuk menutup privasi Ibu, saya akan menutup terlebih dahulu ya Bu. Sebelumnya saya akan mencuci tangan dan saya akan menggunakan handscoot terlebih dahulu ya Bu. Baik, setelah itu saya akan memposisikan Ibu terlebih dahulu ya Bu untuk duduk. Permisi Ibu. Kemudian saya akan memakai stetoskop untuk pemeriksaan auskultasi ya Bu. Ibu, nanti Ibu tarik nafas ya. Kemudian hembuskan sambil mengucap 77 ya Bu. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Kemudian saya akan memeriksa secara auskultasi bagian punggung Ibu ya. Tarik nafas Bu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Apakah terasa sesak Bu? Ya. Jadi yang bagian kanan ya Bu, kanan bawah punggung. Baik. Setelah itu saya akan memberikan air hangat Ibu kepada Ibu. Minum ya Bu. Ini tujuannya agar sekret atau dahan Ibu encer ya. Yang saya akan memasang bedak terlebih dahulu ya Bu, sebagai alas. Kemudian handuk. Kemudian Ibu peluk guling ya Bu.
atau peluk bantal. Ya, saya akan melakukan tindakan clipping, yaitu tindakan menepuk-nepuk punggung ibu ya bu. Permisi bu. Ayo bu, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Sudah bu. Kemudian saya akan melakukan vibrasi ya bu, yaitu menggetar-getarkan badan ibu atau punggung ibu. Tarik nafas bu, hembuskan. Tarik nafas bu, hembuskan. Tarik nafas bu, hembuskan. Kemudian saya akan melakukan vibrasi pada bagian dada ibu ya bu. Permisi bu, saya akan mengambil bantal terlebih dahulu. Tarik nafas bu, hembuskan. Tarik nafas bu, hembuskan. Tarik nafas bu, hembuskan. Kemudian saya akan melakukan clipping atau menepuk-nepuk bagian dada ibu ya. Tarik nafas bu, hembuskan. Tarik nafas bu, hembuskan. Tarik nafas bu, hembuskan. Baik, sudah ya bu. Kemudian saya akan menyuruh ibu untuk batuk secara efektif ya bu. Pertama, ibu menyilakan tangan ibu terlebih dahulu. Saya akan menyiapkan tempat terlebih dahulu. Tarik nafas bu 3 kali. Nanti yang ketiga ibu batuk ya. Tarik nafas, hembuskan, nafas, hembuskan, nafas, hembuskan. Itu ya bu. Kemudian ibu minum air hangat terlebih dahulu bu, agar lebih nyaman. Udah ya. Permisi ya bu, saya akan merapikan terlebih dahulu, merapikan lap-lap dan handuknya. Setelah ini saya akan melakukan auskultasi kembali untuk mengecek ibu. Ibu jangan bilang 77 ya nanti saat menghembuskan nafas. Permisi ibu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Sekarang bagian punggung ya bu. Tarik nafas bu, hembuskan. Tarik nafas bu, hembuskan. Bagaimana bu, apakah sudah agak mendingan rasanya? Mendingan ya bu, alhamdulillah. Selanjutnya saya akan memposisikan ibu ke posisi semula ya bu. Ayo bu, pelan-pelan. Baik ibu, saya sudah melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada ibu. Bagaimana perasaan ibu? Alhamdulillah ya bu. Nanti saya akan datang lagi ke sini atau kembali lagi untuk mengecek tanda-tanda vital ibu ya. Apakah ada yang perlu ditanyakan bu? Tidak ya. Nanti jika ibu butuh bantuan saya, ibu bisa memencet tombol yang ada di sebelah ibu, atau ibu bisa memanggil saya lewat keluarga ibu di ruang keperawatan ya bu. Saya permisi dulu ya bu. Assalamualaikum. Saya sudah melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada pasien Ibu S. Pasien Ibu S terasa lebih baik dan lebih nyaman. Saya sudah mencuci tangan dan saya sudah membersihkan atau merapikan alat, serta saya sudah mendokumentasikan di dokumentasi keperawatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.